Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla, moo moytoo niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋ Mapa Manneh. Ŋa kibaaroo bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Honorable Ami Colley. Ami Colley, ate le be jaabiroo ke kaŋ moo la miŋ keta moo ti i ka a fo miŋ ye ko Kitim Jaaju. A ye yitandiroo ke Kitim la ko, ate de a looɲaa, wo le ɲindi ko a ye horomoo niŋ buuɲaalu soto a la moolu ye, a looɲaa, a fanaŋ a ka maakoyiroo muŋ ke a la moolu la. Anduŋ fanaŋ a keta jikilatee baa ti kumoolu munnu ye a loŋ ko Kitim Jaaju ye wo le fo a ye. Anduŋ hani a tara nuŋ Kitim a ka a maakoyi noo le nuŋ, bii a be sii la tenkereŋ, a be diyaamu kaŋ, ate Ami Colley. A diyaamuta a la diyaamoolu kono, a ye minnu saata wolu kono, ali bee wolu be i moyi la kibaaroo ɲiŋ kono. N be duŋ na wo kacaa kono, ka ali lamoyi Ami Colley a ye miŋ saata, wo koolaa n si diyaamoolu ɲiŋ jiibee. Ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ Malen Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Assalamu alaikum, Foni Brefet Noto Coalition. Assalamu alaikum, Foni Brefet moolu, n be baadiŋolu bee kontoŋ na. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Bii kay ŋa sittings miŋ commencé kabiriŋ June 24th, a banta bii, alhamdulillah rabbil alamin, July 24th kayiroo kono. Ŋa Ala tentu, sittings banta. N be duŋ na forumoo kono ka Foni Brefet moolu bee kontoŋ. Dindiŋ keebaa, na executive members olu, women mobilizers, youths, moo wo moo be Foni Brefet kono, the chairmans, n be moo bee kontoŋ na, my honorable chairman, aniŋ a la noomalankoolu bee, moo wo moo be Foni Brefet, i be party wo party to, n be moolu bee kontoŋ na ɲiŋ suutoo la. Jamaa jamaa niŋ Honorable Ami Colley ye audio bondi. Jamaa jamaa, jamaa jamaa la audio ka ke, ka kuwolu yitandi Foni Brefet la kuwolu minnu be keriŋ either parliament kono, or a ye development meŋ samba naŋ Foni Brefet kono, a ka wo le explain, aniŋ a maŋ tariyaa le faŋ puru ka audio bondi ka moo jaabi. Niŋ i ye a je wo keta, a loŋ ko tuumari baa le laata n kaŋ, miŋ ye a loŋ ko ŋa a je ko n batu ŋa ɲiŋ seneyandi. Bayiri bii n be tiloo miŋ to, n be jamaanoo kono miŋ ye a loŋ ko media lem. Moo ka sii le, a maŋ i loŋ, a nene maŋ i je moolu kono, i niŋ a maŋ sii, a maŋ i kuluruɲaa loŋ, a maŋ i boodulaa loŋ. Just moo le be a call la, a ye a feed information o la rek, a fanaŋ ye wuli, a ye audio bondi ka a cii foɲoo kono, a ye taa duniyaa kono. Bii n be muru la naŋ bii Foni Brefet, bii araba luŋo suutoo la, ka audio reply miŋ bota naŋ Kitim Jaaju buloo kono. N maŋ wuluu sanjoo loŋ ɲaŋ wo ɲaŋ, bari ŋa a loŋ ne a se wuluu noo le. A siyaata n ti baake le, siyaa la miŋ ye a loŋ ko a se wuluu noo le. Anduŋ a keta n ye disappointment baa ti, n disappointa baake baake. Ka Kitim Jaaju je, alifaa miŋ buka ko Kitim Jaaju, ka mobayiloo muta, ka sii a la buŋ kono, tubaabuduu kono, ka audio bondi kumakaŋ la miŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa a ma, a maŋ ke tooɲaa ti, a maŋ kuŋo niŋ a feɲoo loŋ, fo just moolu le be a inform la, i ka a ye ka audio bondi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa a loŋ ne, fo a seneyaata ko ntolu be palaasoo miŋ to bii. Hande naani mereŋo miŋ wuluuta saayiŋ, a ka lafi le a fanaŋ ye tara wo palaasoo to. Surtout moo miŋ ye a loŋ ko i be tubaabuduu, i maŋ a make, i ɲaa be tara la palaasoo to, hani niŋ a tara i te a soto la. I ko sumbala kudee sotoo diyaata, bari ŋaabala kudee niŋ i ye wo tara, i karoo le be kati la. I karoo le be kati la. Foni Brefet, a tuta Foni Brefet buloo kono, ka a jiibee fo Honorable Colley, i be kartee dii la a la kotoke, or i be a bondi la le. Ite Kitim maŋ ke wo moo ti miŋ be sii la tubaabuduu ye Foni Brefet dictate wo la. N duŋ lafita Kitim la tuumaloo taa la ŋa a seneyandi Foni Brefet moolu ye, i ye a kalamuta wo ɲaama, anduŋ ka a kafu a la audio kaŋ, a ye circulate duniyaa wo dulaa wo dulaa, comme a ye a taa circulate ɲaameŋ, a ko i ye a futandi n ma, n be lafi la Gambiyanoolu ye audio taa, i ye a futandi Kitim fanaŋ ma. Lafita Citimu ye kuu kiliŋ loŋ, niŋ a ye a tara wo wuloo miŋ ye i call ka kumakaŋo fo i ye, a maŋ a fo i ye ko, kabiriŋ Honorable Ami Colley maŋ i miira fereŋ ko a be ke la député ti faŋ, n na maŋ a bula n na agenda kono ko n be ke la député ti. Wo tumoo le Bayitulayi la kuwo diyaata n ye. Ŋa a muta Fati. Wo tumoo, n be n na entrepreneurship, n be dookuwo la as agri extension agent, n be taama la. I was traveling well before becoming a honorable member, and I am an entrepreneur. Lafita i ye wo kuwolu fanaŋ understand. But hadamadiŋolu ka ɲoo je le, i ye moo la kuwo ye diyaa i ye. Wo niŋ politikoo la kuwo maŋ taa ɲoo la. Wo niŋ politikoo aniŋ a maarii be kuu wo kuu ke kaŋ, a maŋ tara kuu kiliŋ to. Ka moo je i ye a fo kaari a la kuwo diyaata n ye, ŋa a muta Fati le. Wo sotota, wo siyaata ntolu la Gambia society kono, surtout even Africa kono, wo siyaata le. Moolu ka moo je le, i ye moo muta faa ti, i ye moo je, i ye a muta baa ti, i ye moo je, i ye a muta sista ti, i ye a yitandi ko i la kuwo le diyaata n ye. Wo niŋ a maarii be kuu wo kuu ke kaŋ, a maŋ ke kiliŋo ti. So a keta n ye surprise baa ti. Niŋ nte ŋa Bayitulayi muta faa ti kabiriŋ n maŋ miira fereŋ ka ke dipitewo ti. Kabiriŋ Fooɲi Bari Fati nene faŋo maŋ a fo nte n be ke la dipitewo ti. Kabiriŋ n maŋ ke faŋ women mobilizer of Fooɲi Bari Fati. I was doing my work. N be nuŋ ka n na dookuwo ke. Waatoo le nte ŋa Bayitulayi muta faa ti, a la kuwo diyaata n ye. Wo niŋ recently kuwo miŋ be ke kaŋ APRC kono, Noto Alliance kono, i ka nte la Bayitulayi faayaa niŋ wo kuwo tembendi muŋ ne la, Citimu? Citimu, niŋ kuu wo kuu ite la fooroo to, i ko Bayitulayi be miŋ ke kaŋ government la, a be miŋ fo kaŋ government la, comme i ye a emphasize ɲaameŋ. Citimu, wo kuwo maŋ commencer saayiŋ. Ite la diyaamoo kono, niŋ hakkilimaa faŋo ye i lamoyi baake, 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 i la diyaamoo ye ite la intention yitandi le ko ite maŋ tara executive faŋo faasaa kaŋ, bari i be lafiriŋ Noto Alliance executive niŋ i la dipiteelu faŋo fayi la ɲoo la. I lafita wo le la, number one. Nduŋ fanaŋ i la diyaamoo be, in fact, HE President Barrow miŋ be siiriŋ siiraŋo to, i la diyaamoo ye a yitandi le ko i be political game le yitandi la, comme ko i be mansakundaa faasaa kaŋ. So Noto Alliance executive aniŋ moolu faŋo si i miira Citimu la kuwo la jaŋ. Fo tooɲaa tooɲaa Citimu de, a be Noto Alliance kuwo le to baŋ, fo a be President Barrow faasaa kuwo le to, fo a be UDP faasaa kuwo le to? Because a la diyaamoo, nte n buka diyaamu par, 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 par wo ɲaama. N ka sii le tak ŋa moo la kumakaŋo lamoyi. Nduŋ ŋa i la kumakaŋo lamoyi baake le. I la diyaamoo kono, Noto Alliance or APRC, we are an opposition to the government right now. Bari nte hani Gambia bee ye nte la opposition yaa loŋ ne. N si ke tooɲaa fo moo ye at the ruling party with respect. N si tooɲaa fo i ye, n te i neŋ na, bari i faŋo ka a loŋ ne ko ŋa miŋ fo i ye, ŋa tooɲaa le fo. Politikoo maŋ naa ɲiŋ na ka kumakaŋo taa ka a dadaa ka hadamadiŋo tiɲaa. Mansa Tallaa maŋ miŋ tiɲaa, moo buka wo tiɲaa noo. Citimu, i la alifayaa be ɲaameŋ, ite si nte wuluu noo le. Ntolu be sittings la parliament. Muŋ tumaa le nte taata ka politikoo ke Dakar kono, or Senegal kono, muŋ tumaa le nte taata? Hani misaali fee n maŋ tara sittings kono. An elected honorable member, niŋ nte bi taa la Bayitullahi, n bi taa la n niŋ a la hadamayaa kuwo le la. Ka Bayitullahi meet, anduŋ Citimu, i daa i be faa la le, bari i te kuu wo kuu noo la wo to, ka hadamayaa kuntu, baadiŋyaa miŋ cokita nuŋ kabiriŋ politique maŋ naa, i te nte wo kuntu la ti. I maŋ wo kurutoo duŋ. Niŋ misaali fee, i ka tayisoo le di waranta boxer, niŋ a yombolonta, a lafaa, a ye dete. Ka a kata puru ka Ami Colley la baadiŋyaa, a ye miŋ tara, a ye miŋ dadaa Fooɲi Berefet kono ka a kuntu. Waranta a ye miŋ tara, a ye a dadaa niŋ moo wo moo la puru ite ye a kuntu. Niŋ boxer be i la, dorosoo laa wo kaŋ a ye kontiŋ. Nene buka soŋ ka audio bondi ka violence ke, waranta ka kumakaŋo fo miŋ ye a loŋ ko a be hadamadiŋo cijafara la. Bari i ye miŋ ke n na, fo ŋa futa i ma wo dulaa to. Pour que i la alifaayaa miiroo dii ile la, i ye miira ko alifaa. Kabiriŋ Bayitulaa soronta a naata, North Alliance Executive, ŋa katoo bee ke le. Moo wo moo be North Alliance kono, a la miiroo bi jee ka katoo ke ka a je ko i ye domandiŋo kafuŋ kafuŋ ka a samba ka a dii Bayitulaahi la. Miŋ ye a loŋ ko Isa Kor niŋ Prof Badjie ɲolu taata, anduŋ i maŋ ke dammaa, doolu taata le. Wo duŋ mu kuu labaŋ ne ti. Kabiriŋ Bayitulaahi la kulliyo keta jaŋ, North Alliance Executive aniŋ moolu feŋ feŋ be North Alliance, moo jamaa maŋ, in fact, ntolu niŋ député, nte dammaa maŋ taa, niŋ député doolu faŋo taata le ka maabee Bayitulaahi la kulliyo la. Saayiŋ bii le mu Honorable Koli la taa, a keta naafikiyaa ti. Moo maŋ wo fo Fooɲi Berefet kono, fo ite Kitimu. Miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara Fooɲi Berefet, i be siiriŋ Tubaabuduŋ, ali ka ka politique halakiriŋo dundi Gambia kono. Ali te sii la Tubaabuduŋ, ali ye bankoo diŋolu toorandi jaŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ feŋ wo feŋ soto. M be hustle kaŋ, m be n na moolu bondi la bataa kono ɲaameŋ. Ite le mu jumaa ti ka a fo Fooɲi Berefetinkoolu ye ko, haa, ali si a bondi, next election niŋ a siita, m be a loŋ na le m be miŋ ke la. A ka Prado miŋ borundi, a dunta jana, a finta jana. Prado hani a kuwo ŋa a diyaamu bii parliament. The fifth legislature i la dookuwo, ntolu députéolu bulata wo neemoo le kono, anduŋ kabiriŋ n naata parliament, n na salaries be nuŋ ka kuntu 22,000 dandiŋ m be motoo faŋo je la. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ntolu dookuu ti, députéolu minnu fintita jee, wolu la dookuwo le. And in fact today, ŋa i tentu, ŋa wo députéolu jayi i la katakuwo ye miŋ ke, that they put a legacy. Miŋ ye a loŋ ko ntolu miŋ naata, ntolu naata wo le benefit. And honorable member meŋ wo meŋ, i be wo le duwaa la niŋ i bota parliament, i ye legacy tu miŋ ye a loŋ ko meŋ wo meŋ be replace la, a fanaŋ si munafaŋ wo dookuwo la. Ite ye miŋ taamandi. Bari niŋ ite be taama dulaa, i ko i ka wo Ami Koli la Prado borindoo, i ka wo le jindi i la audio kono, aniŋ i la kamfaa kono. Kuyi ite Kitimu, i ka feŋ wo feŋ soto Tubaabuduŋ kono, Ami Koli la haaji te jee. Nene maŋ sii n ke moo dictate a la politikoo la kuwo la. Hani niŋ a tara Fooɲi Berefet moo miŋ maŋ nte support, a be loo la le a ye a fo ko Ami Koli la politikoo kono, a nene faŋo buka politique kuwo try. Nduŋ nene maŋ sii faŋ député incumbent miŋ siita députéyaa la, ŋa sii ŋa a against pour muŋ lafita a la siiraŋo la. Nene maŋ wo ke, nene maŋ député ŋa miŋ replace Sunkari Badjie, nte nene maŋ a against while a be siiraŋo to, n daa te a la kuu to. N daa te faŋo maŋ tara politique kuu to nuŋ. I was an agriculturist, an extension agent in Foni Berefet. 9 good years. Nduŋ ka taa le Gambia dulaa jamaalu to ka musoolu maakoyi, Ɲaamina Coya ɲolu, Kugune ɲolu, Sapo. Nte ŋa ɲiŋ dulaalu jamaa le maa ka Gambia musoolu karandi entrepreneurship mecco la, miŋ ye a loŋ ko agriculture, niŋ i ye a dookundi i ka baluu a la, i ka feŋ jamaa soto. Wo tumoo Kitimu ite le, nte la katakuwo ŋa miŋ ke Fooɲi Berefet. Fooɲi Berefet ye n je wo le kono, ye n buuɲaa wo kono. Anduŋ, n ka n na salary faŋo taa, ŋa blender saŋ, ŋa masiŋo saŋ, ŋa processing bagaasoolu saŋ, ŋa taa ŋa musoolu train for free. Niŋ tubaaboolu ye n taa pour ka taa ka musoolu karandi Ɲaamina Coya maafaŋo, a day, i ka n joo 5,000 dalasis a day. Niŋ ŋa 3 days training ke, 15,000. Anduŋ itolu le ka naa fo nte la bundaa to. I ye n pick, i ye n samba, niŋ ŋa training ke, i ye n murundi naŋ fo n na bundaa to. I was an entrepreneur. Anduŋ taruŋ wo sutura baa le kono because of the knowledge miŋ be n kuŋo to. Anduŋ Fooɲi Berefet naata wo le je, niŋ n be Fooɲi Berefet karandi la wo mecco la, n ka i karandi le for free. Hani nene maŋ musu charge a la, for free. Fo ŋa n na own processing house loo Fooɲi Berefet. Niŋ miŋ lafita ka karaŋ a kuwo la, hani youth soolu minnu be Fooɲi Berefet sunkutindiŋo, nene ŋa i taa wo classes la for free. Moolu naata nte la wo katoo le je. I naata ka n tomboŋ ka ke député ti. I ka Bayitulayi miŋ fo, Kitimu, i mu alifaa le ti, i mu mukallafoo le ti. Bayitulayi mu alifaa le ti. I niŋ a be kele wo kele kono, a tiliŋ Bayitulaayaa, i ye Ami Colley bondi ɲiŋ diyaamu siifaa la, nte kuŋo faata le kabiriŋ kunuŋ ko. Fo politikoo dandaa bi naa la, a ye nte tara kuŋo be faariŋ Foni Brefet kono. Anduŋ alifaalu ye n buuɲaa, moolu ye n buuɲaa, dindiŋolu ye n buuɲaa, moolu ye n buuɲaa, i ye n horoma. Kitimi i la ɲiŋ jamfaa maŋ nte surprise, comme moolu le be jamfaa tabi kaŋ against nte, ka a fo moo ye pour a si audiolu bondi nte ye. Kitimi nte ye ɲiŋ je le last Thursday. Saama Thursday le be ke la a la lookuŋo ti. A fanikewo keta jumoo ti suutoo. I be ɲiŋ miŋ bee fo kaŋ, i be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ, ŋa a je le, Ala ye a bee yitandi n na, a ye i la sadaalu faŋo bee fo n ye. A ye wo jamfaalu bee le yitandi n na. Mansa Tallaa ka moolu daa le, i maŋ kiliŋ. I niŋ Bayitulaayi be kele wo kele kono, a fo a ye, i niŋ Bayitulaayi ye kele, i ye daŋ i niŋ Bayitulaayi yaa. Nduŋ fanaŋ i te Foni Brefet dictate noo la pour ka a fo i ye ko i be nte bondi la next election niŋ a siita n be a bondi la. Wo tuta Foni Brefet bulu. Let me tell you one thing. Nte mu diina hadamadiŋo le ti. Hadamadiŋo ye wo le jate miŋ ye a loŋ ko a foriyaata, a ye alifaalu buuɲaa, a ye Mansa Tallaa la laɲinoo, a sonta a la, Allahu Taala ka hadamadiŋo, ka miŋ dii hadamadiŋo la, aniŋ a be miŋ taa la hadamadiŋolu bulu. Ami Colley mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a laata a la diinoo la. Kitimi niŋ i ye a tara i maŋ diinoo loŋ, i maŋ Ala loŋ, m batu ŋa i maakoyi. Ŋa kuu kiliŋ fo i ye. Niŋ hadamadiŋo be konoo kono, dandiŋ a baa be a wuluu la, maleekoolu ka jii konoo kono, luŋ ne ka sii miŋ ye a loŋ ko maleekoolu ka jii konoo kono. Hadamadiŋo ɲiŋ a be wuluu la luŋ miŋ na, a bee ka safee kabiriŋ a be konoo kono. A be faa la luŋ miŋ na, a bee ka safee kabiriŋ a be konoo kono. A ɲanta kuu wo kuu soto la, a bee ka safee kabiriŋ konoo kono. A faaɲaa be ke la ɲaa wo ɲaa, a bee ka. Hadamadiŋo ye kuu wo kuu taki duniyaa kono, a ye benefit meŋ wo meŋ soto, a bee ka safee kabiriŋ konoo kono. Who are you, Kitum, pour ka loo ka a fo komeŋ Ala ye miŋ ke, a ye miŋ sababu nte la, dandiŋ m be wuluu la naŋ, ite le mu jumaa ti ka a fo ko m be a bondi la, waranta m be ɲiŋ ne ke la? Wo tuta Foni Brefet le buloo kono, ite nte wo maarii ti. Nduŋ niŋ tumoo miŋ na maleekoolu be wo ke la, hani a tara baa be dookuwo la, waranta a be laariŋ, a buka a kalamuta, a buka a dimoo fili, Mansa Tallaa nte wo ti. Niŋ wuluu dulaa siita, Allahu Taala ko, hani a la maleekoolu, a buka i kii jee, a faŋo le ka participate, because ka hadamadiŋo samba naŋ duniyaa, a maŋ ke kuundiŋ ti. Ite be wo hadamadiŋo je la ɲaadii miŋ ye a loŋ ko, i ye a niŋ a ɲiŋo le je, i nene maŋ a je fo a la nataaloo, i niŋ a nene maŋ sii, a nene maŋ kuu jawu ke i la, a nene maŋ i jaabi, a nene maŋ i neŋ, a ye i buuɲaa, a ye i horoma. I ye loo luŋ kiliŋ doroŋ, just telefonoo moo ye wo le cika, a ye kumakaŋo fo i ye, i ko m batu ŋa audio bondi, because i ye a niŋ miŋ na baadiŋyaa fo, wo mu nte jawoo le ti. M batu ŋa a neŋ, waranta ŋa moolu tuloo ɲimi Foni Brefet kono pour i ye a bondi. Nte la dookuwo Foni Brefet kono within 2 years. In fact, n naata le 8 months. Just 8 good months. Ŋa development commencé ka a samba naŋ Foni Brefet. Ka boholoolu siŋ dulaa to. Ka n na own kodoo bondi every month, ka a kuntu, ka bagaasoolu saŋ ka a maabo pour ka Arabic school, school seven miŋ be Foni Brefet kono, ka i maakoyi. Kitum Jaaju, i la diyaamoo kono, i ko ite bota Foni Brefet le. I niŋ i la tubaabu duu siyo, sanji jelu jelu mu? Family jelu le be Foni Brefet miŋ be fuwaariyaariŋ? Family jelu le be Foni Brefet miŋ be bataariŋ? Muŋ tumaa leŋ ite nene ye boholoo siŋ Foni Brefet, just to give potable water to the people of your constituency where you claim you come from? I'm not a hypocrite, and don't make me talk, my dear. I respect elders. And wo hani government i lafita ka nte niŋ miŋ naafikiyaa, wolu ye nte la alifaa buuɲaa niŋ a horomoo loŋ ne. Ite la diyaamoo, niŋ moo wo moo ye i la moyi ite la, i be a loŋ na le ko i la diyaamoo i ka paripari ɲaameŋ, i be naafikiyaa la. I be jahaseroo le kata kaŋ North Alliance kono. I ko ite niŋ nte ye nte call de. Yes, I can vividly remember kabiriŋ winter. I ye n call, i ka a fo n niŋ keemaa diyaamuta, i maŋ a je, i ye wuli i ye a dofo. Ite niŋ nte keemaa maŋ diyaamu, n sanaw konoto, n binkimaa diŋo. I niŋ wo le diyaamuta, wo tumoo nte be siiriŋ Mamaku, n binki konoto la, wolu la koridaa kono. I ka n push nuŋ daameŋ, i ko puru ŋa taa ŋa kuu try, like Ami Fabura ye n so feŋ na. N naata ŋa a yitandi le ko, n si a yitandi la, niŋ i ye a tara i maŋ a loŋ, misaali fee, ŋa a fo i ye ko nene hani inch, hani n siŋ tonkoloŋo, nene maŋ a futandi Ami Fabura la koridaa bundaa to, waranta MP, fenke, fo UDP moolu lem fo muntoo, ye n direct nuŋ daameŋ puru ŋa taa ŋa daaniroo ke jee, nene maŋ n siŋ futandi wo to. Honorable Ami Fabura, n niŋ a ye dookuwo ke le. N na boss lem. Anduŋ ŋa a buuɲaa, ŋa a horoma. N niŋ a ye dookuwo ke. Bari nene maŋ kaŋ daayele ka a fo a ye ko n so. Wo le ye a tinna nte keta hustler le ti. N baa fanaŋ mu hustler le ti. Kitim, i la diyaamoo kono, i ye diyaamoo fo le fo i lafita faŋ bula la nte la wuluulaalu la, i la diyaamoo kono. Doobali Baaji mu hustler le ti, anduŋ musoo le miŋ ye a loŋ ko moolu ye a buuɲaa, ye a horoma. Niŋ i maŋ i la alifaalu buuɲaa, nte ŋa n baaɲolu buuɲaa baake le, ŋa n faaɲolu buuɲaa baake le. Kitim, niŋ n ko n be diyaamu la n na wuluulaalu la kuwo la, kumboo ka lafi la bula la n na. Because muŋ ne mu, ntolu la kaabiloo banta juuna le. Kabiriŋ ntolu doolu maŋ keebaya baake, kabiriŋ ntolu doolu maŋ hani feŋ ne faŋo soto puru ka n faaɲolu bondi bataa kono. Ntolu la faaɲolu bee banta bii koridaa kono, musoolu niŋ diŋolu le bi jee, aniŋ bitaŋ musoolu. Nte bota saatewo miŋ to. I ko i ka nte le diyaamu, fo i ka lafi ka n na wuluulaalu neŋ. Minnu ye a loŋ ko hani kabii n baamaa be hustling na. Nte biriŋ wulita luŋ miŋ na Fooɲi Berefet, Fooɲi Berefet ye a juguleeti ɲaa wo ɲaa, bari Bakaw musoolu wolu le faŋo ye a juguleeti Fooɲi Berefet musoolu ti, jendeŋ jaayoolu marisee kono. Fooɲi Berefet ye a juguleeti, Bakaw musoolu faŋo ye a juguleeti marisee kono, jendeŋ jaayoolu, because muŋ ne mu, n faa, n baa maŋ feŋ soto. A diŋo three quarter bee, a ye i bambu, a be fiiroo la tiloo kono, Bakaw kono. Kitim, labaŋo, moolu le ka nte bondi n baa koo kono, ka n sindi puru ka domoroo bula n daa kono. N baa mu hustler ti, anduŋ hani kabii a be wo bataa kono. Hani kabii Doobali Baaji be wo fiiroo la. Jamaa lem ite ti, miŋ ye a loŋ ko politikoo la kuwo la, i lafita ka nte neŋ, ka n na wuluulaalu neŋ, minnu ye a loŋ ko i maŋ feŋ wo feŋ loŋ politikoo to. Surtout i be n neŋ na kuu la miŋ ye a loŋ ko i maŋ a seedeyaa, i maŋ a kunnaa feŋ loŋ fo moolu la fooroo to. Ite la wo koolu ye miŋ ke nte la, a danta wo le to. Ite la diyaamoo faŋo ye maaɲaalu miŋ ke, miŋ ye ite niŋ nte la diyaamoo dandi. Niŋ i sonta ŋa a fo, i si dooyaa ko meseŋ doo. Nte ŋa n faŋ buuɲaa le, jeenoo maŋ nte duŋ politikoo kono. Ŋa n faŋ buuɲaa, ŋa n faŋ horoma, Kitim. Moo wo moo be Northern Alliance kono, executive kono, moo wo moo be Gambia kono, wolu ye nte loŋ ne, jeenoo maŋ nte duŋ politikoo kono, moolu ye n buuɲaa, ye n horoma. Ite ye fokinaasoo yele la, i ye a fo i ye miŋ ke baŋ? Fo i ye nte direct dammaa le puru n ɲanta ka feŋ soto daameŋ, hani janniŋ jaŋ n maŋ taa. I be nuŋ ka miŋ bee fo, wo fo Gambiyanoolu ye baŋ. Nte maŋ ke wo wuludiŋo ti. Jeenoo maŋ nte duŋ politikoo kono. Bari muŋ ne ye a tinna i te wolu bee fo la, i be a fo la ko nene ŋa i direct dulaa to? Look at this. A maŋ ke diaspora moolu bee ti. Alhamdulillah, doolu bi jee i ye horomoo soto, i ye buuɲaa soto. Ɲiŋ ne ye a tinna nte hani n joŋ ta, some people, even minnu ye a loŋ ko diaspora moolu, minnu ye a loŋ ko i be politikoo kono, n ka miira fula soto hani n be muŋ bataalu kono puru ka a fo i ye. Ɲiŋ ne mu. Atolu siifaa doolu, n ka sila wolu le la. Niŋ i ye a fo i ye, niŋ i ye a tara ite, nte nene ŋa n na bataa fo i ye ne, ite Kitum, niŋ i ye a tara ite nene ye hani 2000 ne kii nuŋ nte ye. Yaara fandu denduŋ, ɲiŋ audio kono i be a fo la jee le. Bari alhamdulillahi rabbil alamin, n keta hustler le ti, ko n bota hustler bulu bala ɲaameŋ. N faa niŋ n baa mu hustler le ti. Nte baa ye a fii le, n faa ye a fii le. Wo neemoo kono, n be wo le kono, n fanaŋ naata a fii, ŋa n kee horoma, ŋa a buuɲaa, ŋa moolu buuɲaa Fooɲi Berefet kono. Who are you? Puru i be sii la Tubaabuduŋ, just moolu le ye i call ka kumakaŋ fo i ye. Executive ɲiniŋ ka respect nte ŋa miŋ dii executive wolu kono. Executive, any executive member, ŋa i buuɲaa le, ŋa i horoma. Hani niŋ a tara sanawuyaa be nte niŋ minnu teema, n ka i feeyaa domandiŋ kacaa kono. Wo miŋ ye a loŋ ko sometimes Abdou Jagne n ka wo le batandi domandiŋ, bari a ye limit soto le. N ka a batandi ɲaameŋ. Because muŋ ne mu, nte n buka lafi jutundeyaa la, anduŋ n buka lafi ŋa jutu moo la. A ka ke n ye koriyoo ti faŋ puru ka moo kumandi a too la. Wo le ye a tinna doolu n ka i kumandi baa, jamaa bi jee, i maŋ wuluu, bari jamaa be executive kono, uncle lem, baa lem, because ŋa buuɲaa miŋ dii i la. Who are you? Miŋ ye a loŋ ko i be try kaŋ ka Northern Alliance la politique jahase based on your interest. Ite moo bee ye a loŋ, ite be patiyoo miŋ to. So i lafita ka Northern Alliance la politikoo le jahase puru ite lafita miŋ na i se wo soto. Chitim Jajo, I am so disappointed that ite la diyaamoo kono, i ko i maŋ nte loŋ, bari niŋ i nene diyaamuta le, anduŋ ite ye nte muta le ko n diŋo lem, i diŋo lem nte ti, ite be nte advice la. Ŋa a jiki nuŋ niŋ ite be nte advice la. Fo ite te nte la nomba ɲininkaa la? Kabiriŋ i ye intentionoo soto ko ali audio samba fo a ye futa a ma. Fo nte la nomba ite korita le ka wo ɲininkaa, i ye n call, i ye n advice as wuluulaa niŋ a diŋo. Bari wuluulaa miŋ maŋ a faŋ horomaa, a maŋ a buuɲaa, wo le be wo ke la. Niŋ tooɲaa tooɲaa ite ye nte muta le ko i diŋo, i ye n buuɲaa, i ye n horomaa. I ye a miira i be ɲiŋ ke la le, ka audio bondi ka a feŋke. Nte ŋa development miŋ ke Fooɲi Berefet. Niŋ a tara minnu fintita nuŋ, Ala ye wo fanaŋ so wo development kuu siifaa la ka a ke Fooɲi Berefet, bii nte be tara la nuŋ labandiroo la. Nte be kuu doolu le ke la nuŋ faŋ, miŋ niŋ borehole siŋo niŋ ka moolu, ka Arabi schooloolu maakoyi learning materials la, ka vesoolu saŋ ka a dii saatee wo saatee be Fooɲi Berefet la, ka muru ka maakoyiroo ke Fooɲi Berefet kono secretly kulloo kono. Ite ka tara laariŋ waatoo doo Tubaabuduŋ. Waatoo doo nte ka taama suutoolu la Chitim, ka moolu maakoyi fuwaareelu minnu be Fooɲi Berefet kono. Nduŋ ite ko i mu Fooɲi Berefet diŋolu ti. Bii nte la kodoo ka taa ɲaameŋ komi foɲo, naafuloo miŋ be ite buloo kono, niŋ ite fanaŋ ka a ke wo le ɲaama Fooɲi Berefet diŋo, danduŋ bii ŋa Fooɲi Berefet la bataa jamaa dadaa. Chitim, Fooɲi Berefet la football field, a hayi naŋ kara doolu hayi naŋ i boyita. N be katoo siifaa bee ke kaŋ puru ka schooloo ɲiŋ ka rehabilitate. Ite be taama dulaa, naafuloo be, niŋ a tara i ye good intention soto le puru Fooɲi Berefet. Fo ite korita le, hani ka simentoolu cii naŋ ka wo fiiloo bee dadaa, ka a bee dadaa ka a ke standard fiiloo ti. Fuwaareelu be Fooɲi Berefet, ŋa musoo je Fooɲi Berefet, miŋ ye a loŋ ko a ɲaa, a buka i je, a diŋolu buka i je kuu ke. Domori kuwo koleyaata a ma. Chitim, wolu bee n ka a try le ka i maakoyi. Ite be Tubaabuduŋ, hani a tara i ye a ke sadaka jaariya, ka a dii wo moolu la, a se beteyaa. Bari ite wo ke la. Fo ka audio muta, i ko moo, musoo miŋ be balafaa kaŋ Fooɲi Berefet ye, within 2 years of working as a honorable member, ŋa development miŋ samba naŋ Fooɲi Berefet, ite le be sii la. I ye Fooɲi Berefet moolu call, i ko haa, batu ŋa a fo i ko puru i ye i la députélu bondi. Ŋa a loŋ ne it's a form of a gangs. Kafoolu le be keriŋ. Miŋ ye a loŋ ko haya, planoolu jamaa be keriŋ. N be a ke la ɲaameŋ, n be ɲiŋ députélu bondi la ɲaameŋ, n be i wutu la ɲaameŋ, ko ɲambo, n be i bondi la ɲaameŋ before elections. That is politics. That is politics. Moo doolu le darijeta ntolu ti baake faŋ. Bari 5 years, i la moolu ye i bondi. Bari Ami Colley, niŋ Fooɲi Berefet ye wo decide, wo tuta Fooɲi Berefet le buloo kono, ite maŋ ke moo ti miŋ be Fooɲi Berefet dictate la i be miŋ ke la nte la. Nduŋ hani a tara ŋa a moyi Fooɲi Berefet moolu la, i bee consulta, i ko hani Ami Colley n be a bondi la dandi election, wo te nte stop la hakkoo miŋ be nte niŋ Fooɲi Berefet teema ka a ke aniŋ ka moolu maakoyi. Lillahi Allahi, lillahi wa ya Rasulallah. Bari niŋ Alfaa miŋ ye a loŋ ko a la fondinkeyaa bee kono, a ye a bee beŋ wuldiyaa la, wo nene te sii la a ye miira ko Alfaa, fo i se ɲiŋ ke doroŋ. I am so disappointed with you, Chitim. Niŋ ite ye kumakaŋo moyi, with due respect, i te i la moyi la baŋ? I ko haa, n batu ŋa audio bondi, ite be siiriŋ jaŋ ne. Ite lafita ka APRC faŋo le manipulate ka i jahase. I ka a fo ko haa, n be dadaaroo la. Waatoo miŋ na APRC North Alliance moolu bee ka taa Bayitullahi la dulaa to, wo tumoo ite be mintoo? Nte la taa, moolu miŋ taata waatoo miŋ na Bayitullahi la kulli dulaa to, députélu m bee tarata jee le. Wo kulliyo m bee tarata jee. North Alliance executive bee jamaa tarata jee le. Ɲiŋ kanna waaliyo wo le ye a tinna ŋa n samatoo duŋ, n taata fo Honorable Yaya Tambaya. ka a je ko, niŋ misaali fee fitina be wuliŋ na jee, ka a faa, ka moolu daani, puru moolu ye sabari, ŋa yanfu ɲoo la, ŋa a je Noto Alliance family ye ke ɲoo kaŋ, ŋa miira m be executive, m be Noto Alliance dookundi la ɲaameŋ, puru m be taa la ɲaato ɲaameŋ. Bari kabiriŋ wo keta, kumakaŋ jamaa be fudiriŋ moo doolu kono. N faŋo ka moo jiibee, n ka a loŋ ko kumakaŋolu be fudiriŋ doolu daa kono, i maaɲaalu kono, i keeriŋ ɲaato, i la hadamayaa nte kaŋ, puru i be miira la i be audio bondi la ɲaameŋ against doolu faŋo ye audio bondi, ye telindiroo ke fo i ka a fo i la wo député musoo. Bari i be n too fo la ɲaameŋ, jaharam ko ite ye a ke ɲaameŋ. Wo le maŋ ke, anduŋ n maŋ moo respond telindiri kaŋ, because muŋ ne mu, horomoo ŋa miŋ dii moolu la, a ye moolu ŋoomandi ka kuma fo n ma miŋ ye a loŋ ko n maŋ a ke. N wulita dadaaroo le kamma, bari n maŋ wuli naafikiyaa kamma. N wulita puru ka a je APRC family ye ke ɲoo kaŋ. Bari ite miŋ ko ite lafita APRC family ye ke ɲoo kaŋ, ite be APRC executive kuwo diyaamu kaŋ, i be Barrow fanaŋ jayi kaŋ. I ye a miira anduŋ fanaŋ i be UDP kara doo jayi kaŋ. Party saba. I ye a miira ite le maŋ ke naafikoo ti baŋ, ite niŋ nte, niŋ i ye a tara ka naafikoo fo Tanfansi jaŋ. I ye a miira i ye i la diinoo loŋ, what is the meaning of munafik in Islamic? Ite be sila noo ɲaadii, hadamadiŋo i nene maŋ miŋ je, i maŋ miŋ loŋ, i ka a fo a ye ko munaafikoo lem? Citim, ŋa i buuɲaa le de. Ite niŋ nte la diyaamoo laasita siiɲaa kiliŋ. Miŋ ye a dandi, ite niŋ Ala teema, i ye a loŋ ne. Anduŋ i ka n daare miŋ na, i ka miŋ fo, n nene ŋa feŋ ne fo i be, hani fokool, n nene n siŋo faŋo, n buka a loo jee, moolu ɲininkaa Fooɲi Berefere, moolu ɲininkaa Somita miŋ ye nte loŋ. Nte ɲiŋ parliament faŋ, n ka a fo le, hani niŋ Ala ye a tinna nte ŋa second time soto, niŋ wo bota jee, n ka taa back to my field. I have knowledge miŋ be n kuŋo to, miŋ ye a loŋ ko n se youths of the Gambia jamaa, n se i employ noo le with the knowledge I have, and I want to share my knowledge to the youths of this country, to the women of this country. N lafita ka n na knowledge taa ka a talaŋ talaŋ ka a yitandi moolu la, musoolu miŋ be Gambia kono, ka moolu karandi mecco la miŋ be laariŋ n kuŋo kono. Citim, niŋ i maŋ a loŋ, n si a fo i ye ko, like, sometimes university, doolu ka jii at the university, doolu ka jii at the Gambia College with good documents, good certificates. Doolu ka masters soto, niŋ i naata agriculture practicals. Some people, the practical aspect of agriculture, a ka koleyaa i buloo kono. Wo skill jamaa be faariŋ n kuŋo kono. I am an entrepreneur, both side. Wo skill jamaa le be faariŋ n kuŋo kono. Keelu ka budding and grafting miŋ ke, a knowledge baa be faariŋ n kuŋo kono. Niŋ i naata animal husbandry, value addition, food processing, market gardening, a lot and a lot and a lot. Anduŋ n be nuŋ ka wo knowledge taa ka Fooɲi Berefere moolu maakoyi. Anduŋ n na wo domandiŋo faŋo while working as agri extension agent, n ka a share aniŋ moolu la. I was earning because of the knowledge as an entrepreneur. Nduŋ fanaŋ wo naata Fooɲi Berefere naata wo le je, i ko i be moolu maakoyi kaŋ, duŋ député buŋ kono, i ye continue ka ntolu maakoyi. Anduŋ m be wo katoo le kono, m be suturoo ke kaŋ Fooɲi Berefere moolu ye. Niŋ misaali fee ite lafita Fooɲi Berefere la development kuwo la, niŋ i ɲanta kacaa la le, ŋa idea dii ɲoo la. Nte hani an opposition, hani miŋ ye a loŋ ko a maŋ karte dii nte la, a maŋ support, n ka lafi ka i lamoyi a ye a la yaamaaroo dii n na. M be development, Fooɲi Berefere development la ɲaameŋ. I am a development oriented. I am not a fucking politician. If you are a politician, n lafita ka wo le yitandi i la. I am not a stupid politician. Miŋ be sii la banta tubaabu do, a ye domoroo ke fo a konoo faata, a ye sii, a ye a siŋo wulindi santo, berekiloo ye laa duuma, a ka kumakaŋo bondi ka a tii foɲoo kono. Nte maŋ ke wo moo siifaa ti. Ŋa alifaalu buuɲaa baake le, ŋa moolu buuɲaa, ŋa i horoma. And I am fucking ready for your response. Citim, I respect people. Moolu miŋ ka audio bondi ka n tell nte, m buka wo respond. But hence you call my name. Be pare, i ye kumakaŋolu fo miŋ ye a loŋ ko wuliyaa lem, fo ŋa i londi loo dulaa to. Ko politikoo maŋ a tinna nte ka taa Baytulaahi, anduŋ naafikiyaa maŋ a tinna n ka taa Baytulaahi yaa. Nte ŋa Baytulaahi muta faa ti kabiriŋ n maŋ miira ka ke député ti. Anduŋ ka a fo ko haa, a ye muŋ ne dii i la, a ye muŋ ne dii i la. Ite kabiriŋ i be tubaabu duŋ, i be daameŋ, i nene ye muŋ ne dii nte la? I nene faŋo ye feŋ ne, muŋ ne development samba naŋ Fooɲi Berefere kono? As i be maa la yaa la ɲaameŋ. Fooɲi Berefere hani kabi nte ŋa feŋ wo feŋ ke n ka jutu le. Because hani kabi community doolu be Fooɲi Berefere miŋ ye a loŋ ko potable water a maŋ i sii foloo. Hani kabi community be foɲi be fere miŋ ye a loŋ ko hani bii faŋo ŋa diyaamoo ke n na debate kono. Siloo problem, hani kabi doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko kuraŋo kuwo ma problemoo lem. Juusolu be m bulu foɲi be fo miŋ ye a loŋ ko i be i la kata kuwo ke kaŋ, poultry farm, i maŋ maakoyiroo soto. Wolu bee nte be ɲinindiroo la. Wo niŋ ŋa boholoolu miŋ siŋ foɲi Berefet. Wo niŋ department ka bundaalu miŋ konkoŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara, even a maŋ ke government dulaa wo dulaa nte ye miŋ loŋ, anduŋ ŋa a seneyandi nte la foɲi Berefet la le ko dulaa wo dulaa n se bundaa wo bundaa konkoŋ noo ka deemaaroo ɲini foɲi Berefet, m be a ɲini la le. Niŋ tiliŋo, niŋ seneyaa, a maŋ ke puru ka jeenoo ke, waraŋ ka wuliyaa fo. Niŋ nte be politique feŋ wo feŋ ke la, m be a ke la niŋ tooɲaa la, niŋ seneyaa la. M be lafiriŋ fanaŋ niŋ miŋ be politikoo ke la, i lafita ka nte nondi. Surtout kewo, wo kee siifaa miŋ ye a loŋ ko ite siyaata nte ti, i se wuluu noo le. I be sii la le, i ye i la miiroo ke, miira baa ke. I be nte tiɲaa la ɲaameŋ. Ntolu baaɲolu mu katalaalu ti, n faaɲolu ye a katala, anduŋ ŋa n doo n faa ye, ŋa n doo n baa ye. Anduŋ hani kabii, m be katoo ke kaŋ n faa niŋ n baa ye. Despite the fact, n faaɲolu bee taata, bari ntolu la kaabiloo kono, moolu maŋ jutu nte la, anduŋ i maŋ loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ moo buuɲaa. Moolu ye n loŋ ne ko ŋa moolu buuɲaa le, ŋa i horoma. Anduŋ foɲi Berefet fanaŋ be wo le ɲaama. Anduŋ even opposition faŋo miŋ be Gambia kono jaŋ, party wo party ite ye miŋ loŋ, moolu ka nte la buuɲaa fo le. That's why I am very careful in my politics, because always nte ka ɲiŋ fo le. Nte la wuluwo fanuta baake le. N na wuluwo fanuta ɲaameŋ, n futuuta kaabiloo kono miŋ ye a loŋ ko kaabila baa lem. M bota kaabiloo kono miŋ ye a loŋ ko kaabila baa. Nte la kaabiloo la waroo la, a ye a tinna foɲi Berefet kono, saatee wo saatee ye miŋ loŋ, m baadiŋ konotoo be wo saatee kono, foɲi Berefet kono, niŋ i maŋ a loŋ. Anduŋ party wo party ye miŋ loŋ foɲi Berefet, nte la yele konotoolu bi jee le. So, nte niŋ n contest as independent candidate under APRC North Alliance, nte bii n winta, hakoo le be nte niŋ wo moolu teema, nte te loo la noo ŋa moo jiibee as an enemy. Hakoo miŋ be n teema, wo lem bii kabiriŋ n winta, hakoo le be nte niŋ moolu teema, anduŋ wo hakoo, n ka sila wo le la fo sometimes nte, niŋ ye a tara nte la WhatsApp number be i bulu, niŋ i ye nte la WhatsApp check, waati wo waati, i be a je la hani 2 to 3 suutoo, m be ɲaa la. A maŋ ke ko n ka tara ka n na mobile fiŋ na. Sometimes n ka tara naafiloo la m be siiriŋ. Because muŋ ne, n ka miira le, hakoo miŋ be n kunto, ŋa feŋ wo feŋ ke foɲi Berefet, n ka a je le ko m maŋ moolu la hakoo satisfy noo. Anduŋ even presidentoo, a te wo satisfy noo la, a te a bee ke la noo. Jumaa lem ite ti? Ŋa muru i la kumakaŋo to. Niŋ any problem ite ye miŋ soto i niŋ Bayitullahi, daŋ i niŋ Bayitullahi, i niŋ a ye diyaamu. Bari ite North Alliance executive taa la or Council of Elders, i ko i ka wolu le takindi niŋ nte la, i ye naa foɲi Berefet takindi niŋ nte la, ka a fo ko haa, ali a bondi, next election will tell. A tuta foɲi Berefet le buloo kono, fo i be a fo la ko miŋ be n nafaa kaŋ, a be dookuwo ke kaŋ ntolu ye, a be katoo ke kaŋ ntolu ye, m be a bondi la because of Kitimu la kumakaŋo, miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ tubaabuduu jana. Miŋ ye a loŋ ko a ko foɲi Berefet diŋo lem, hani kalamaa, a nene maŋ a saŋ musu ye foɲi Berefet kono. Hani koojaaroo, ite nene maŋ a londi foɲi Berefet kafoo kono, i ye musoolu maakoyi. Nte be katoo kata kaŋ foɲi Berefet kono, a musu kundaa, kee kundaa, a kaabila kundaa. Moolu ye a loŋ ne m be miŋ ke kaŋ. Bari niŋ alifaa maŋ kuu loŋ, fo a se moo maa miŋ ye a buuɲaa, a ye a horoma. Kulombaliyaa maŋ tambi ɲiŋ na, Kitimu. Nte ŋa moolu buuɲaa le, n nene maŋ audio bondi ŋa kumakaŋolu fo ɲiŋ kumakaŋ siifaa la. Bari i ye miŋ fo, fo ka n kumandi munaafiki. Nte ŋa Araabu le karaŋ foloo, dandiŋ m bi taa la annasaaree karaŋ na. English, dandiŋ m be a ke la, ŋa n na diinoo foloo le loŋ. Niŋ i maŋ kumakaŋo la meaning loŋ, ka a ota. Munaafiki kuma kuliyaariŋ baa misilimoo ye. I ka sii ɲoŋ misilimoo, i ka audio bondi a kamma ka a fo a ye ko munaafikoo lem. Just muŋ, i lafita ka a tiɲaa. Nte te a fo la, n ka kuu wo kuu ke even executive kono, nte te a fo la. Bari ite jiibee, hani burewo i maŋ a dii nte la, just i ye moo le ko i lafita niŋ Ami Fabure connect la jana. I ka a fo moolu ye ŋa i nafaa miŋ na, i ye wo ke le. Bari i ye miŋ bee fo wo koolaa, wo diyaamoolu kono, i te wo fo la de. Allahu akbar. Kitimu, moolu ɲininkaa musoo miŋ ye nte wuluu, a mu musoo miŋ ti. Hey! Doobali baaji, ntolu faamaa ye depansoo soto, a maŋ a soto, moo buka a loŋ. Nte baamaa, n faamaa ye paasoo soto a ye, a maŋ a soto puru ka taa Sibanor, moo buka a loŋ. Billahi wallahi tallahi, saykuloo, A ka ntolu siti paanee le kono. A ye saykuloo pedal ka bo Somita, ka bo Kanjabina ka taa fo Somita, ka tambi wo la ka taa fo Sibanor. Ka saykuloo pedal, ka ntolu samba North la fo Sibanor. Bii musoolu meŋ wo meŋ be wo ke la noo, kiliŋ kiliŋ ne. Even ka diŋo siti paanee kono, ka saykuloo pedal 10 kilometers, musu jamaa te a noo la. Bari m baamaa ka bicycle, i be miŋ na, jana Kanjabina niŋ Somita teema 3.5 kilometer, almost 4 kilometers. A ye wo bori, a ye naa seleŋ manoo la, a ye saykuloo borindi fo Fooɲi Bintaŋ be daameŋ, fo Sibanor lopitaanoo to, ka ntolu samba North la, niŋ a pareta a ye muru. M faa ye feŋ soto, a maŋ a soto. Ntolu baamaa nene maŋ m faa la ŋayiboo laa kenoo to. Anduŋ hani ka bii, m baamaa, m faamaa banta, bari a be horomariŋ koridaa kono wo le ɲaama. Musoo le miŋ futuuta, fo Ala si a joo a ye, fo Ala si diŋ barakamaa fintindi a bala. Musoolu doolu ye a kata le, bari Mansa Tallaa, a ye harijewo dii moo wo moo la, ko ŋa a dinna diyaamoo foloo ɲaameŋ, niŋ moo kabiriŋ a be konoo kono, a ɲanta ka miŋ soto, Allahu Taala ka a dii a la wo le to. Ala ye n fanaŋ tomboŋ m baa diŋ konontoolu kono, miŋ ye a loŋ ko kiliŋo banta, kabiriŋ a ɲanta jii la saŋo miŋ na, grade 12, a banta. Bari Ala ye n tomboŋ a la diŋ konontoolu kono, ka a ɲaajiyo fita a la tooroo aniŋ a la sabaroo a ye miŋ taki. So ite Kitim, hani i maŋ buuɲaa, i maŋ horoma, bari i se wulu wo la dimoo fanaŋ jiibee, aniŋ m baa ye tacoo miŋ ke, aniŋ m baa be tooroo miŋ kono, aniŋ m baa ye tooroo miŋ taki. I kana sii, i ye i siŋo wulindi, i ye i bere kiloo landi ka audio bondi ka nte wula wululaalu neŋ audio kono, a kana repeat i kono kotoke. Don't do that. Don't do that. Sayikoyaa dendikoo lem, kuluubaliyaa dendikoo lem, horomoo niŋ buuɲaa wo le beteyaata m bemba Adama kono. Wo le ye a tinna a beteyaata hadamadiŋo ka wo ke. Let me tell you one thing. In politics, freedom of speech is guaranteed 100%. But freedom after speech is what one need to think about it. If you think you can release an audio whereby I will not respond to you, or I will keep quiet, and you insult my parents, I will keep quiet, you must be joking, my dear. I'm not that kind of a woman. Nte ŋa moolu buuɲaa le, ŋa moolu respect. But m buka jutundeyaa taa hani moo ye. Wo le ye a tinna m buka lafi ka jutundeyaa tiliŋ moo la. Honorable Chairman Yaya Tamba, ka taa ɲiŋ executiveolu bee, nte ye buuɲaa miŋ dii i la, moolu bee ye wo loŋ ne. Niŋ Bayitulaa ye kuu wo kuu ke, ite ɲanta diyaamu la, i niŋ Bayitulaa ye diyaamu wo la. Bari i ka nte taa, i ka n neŋ, ite mu alifaa le ti, anduŋ Bayitulaa fanaŋ mu keebaa le ti. I niŋ a la sonkoo, i niŋ Bayitulaa ye sonka. A be miŋ fo la, i be a moyi la le, i be miŋ fo la, a fanaŋ be a moyi la le. Bari kana nte bulandi wo to, nte la Bayitulaa la hadamayaa niŋ baadiŋyaa. Wo ye a tara le nte be a kaŋ kabiriŋ m maŋ ke dipitewo ti. Saayiŋ, who the hell are you? Miŋ be wuli la laaraŋ kiliŋ doroŋ, i ye wuli i ye kumakaŋolu fo wo ɲaama. Ko Ami Colley teŋ niŋ teŋ, nte ŋa moolu buuɲaa le. Bari n na moo buuɲaa bee kono, n te a miira la ko moolu bee be n kanu la le. Tumandoo bi jee doolu ɲiŋo duŋ a koyita le. Moo buka a je, a buka yeloo bo, a koyita le. Niŋ timoo maŋ barama, moo buka yeloo je. Niŋ moo ye ɲiŋo jaa, a ka a je le a be koyiriŋ. Anduŋ politikoo be wo le ɲaama. Moo doolu ka ɲiŋo jaa, i ye a miira i ye i kanu le, i ye a tara i sondomoo kono, niŋ i ye i muta faŋ, i be i faa la le. So, n te a fo la noo moo bee le nte kanu politikoo kono. Anduŋ niŋ wo keta faŋ, m be faa la le. M maŋ duwaa wo la faŋ. Bari niŋ miŋ be n koŋ na, i se n koŋ niŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko tooɲaa lem, i ye n koŋ wo le kamma. Anduŋ i se n koŋ niŋ dalil la miŋ ye a loŋ ko i ye a miira tooɲaa, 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 ŋa i tooɲee le, waranta nene ŋa kuu jawu le fo, waranta nene ŋa kuu jawu le ke i la, wo le ye a tinna i be n koŋ na. Bari ka sii ka moo jiibee i ye a koŋ, a maŋ tuusi ke i la, i ko m batu, bayiri nte horomoo a ye wo le dii n na, n te audio bondi la noo ka a neŋ, bari m batu ŋa moo cii miŋ mu Kitim ti, a ye a neŋ. Ŋa i tu Mansa Tallaa buloo kono, wo se kiitiyo taa n niŋ i teema. Bari Kitimu i la ɲiŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa Allahu Taala tentu, a ye daariɲaa miŋ dii n na, a ye makaamoo miŋ dii n na, a ye n daa ɲaameŋ, ŋa Allahu Taala tentu a la baake. Kitimu, nte ye i la ɲiŋ je le, ŋa i la jamfaa je, ŋa a tabilaalu je, ŋa kuu jamaa je. Araamisoo, saama araamisoo le a be ke la lookuŋo ti. I maŋ a je a teeta naŋ. Kitimu, i la political game in APRC, a ɲanta ke la moolu le ti miiroo la saayiŋ, i ɲanta sii la le i ye miira fo tooɲaa, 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 ite ye APRC North Alliance i ye i kanu le baŋ, fo i la planoo wo leŋ ka moolu jaxasa? Because itelu diyaamoo niŋ miŋ ye i lamoyi, tooroo ye i lamoyi. Ite ye North Alliance executive, i be diyaamu kaŋ wolu teema niŋ Baytulaahi, i be muru kaŋ, i be presidentoo jayi kaŋ, i be muru kaŋ, i be UDP fo kaŋ. Saayiŋ ite be mintoo le to? Party wo party be Foni Brefet jaŋ, party leader wo leader, i ye a loŋ ne nte ŋa buuɲaa le miŋ dii i la. Niŋ n be tooɲaa fo la political party, n ka tooɲaa fo niŋ buuɲaa niŋ horomaa, because n ka miŋ fo wo lem, nte la wuluwo warata, n na wuluwo fanuta le. Party wo party ye miŋ loŋ, nte la yeloo be jee le. That's why n buka lafi politique halaciriŋo la, miŋ ye a loŋ ko moo be sii la i ka party neŋ teŋ. Development oriented person. An agriculturist, i te a expect la wo ye ke politician o ti miŋ be loo la ka moolu neŋ wo ɲaa, waranta ka moolu je a ye fenke, n maŋ ke nendirilaa ti. N buka lafi a la faŋ. N buka lafi a la fereŋ. Niŋ moo wo moo ite ye miŋ miira ko a maariŋ be miŋ ke kaŋ, a maŋ ke wo ti, kana Amicoli include wo kuwo siifaa la. I ye a moyi le. And I will tell you that I am fucking disappointed. N disappointta baake, ite la alifaayaa be ɲaameŋ. I diŋolu doolu, niŋ i ye a tara doolu be baluuriŋ, i diŋolu bi jee, wolu doolu siyaata nte ti baake le. Ko ite be sii la le, i ye kumakaŋo moyi wo ɲaama, i ye audio bondi ka diyaamu fo i ka lafi ka bula nte la wuluulaalu la. Ka lafi ka nte niŋ moolu takindi ɲoo la, ka naafikiyaa ke. I ɲanta i hakiloo tu la baake le, nte ŋa moolu buuɲaa le, ŋa i horomaa. Bari n maŋ a expect fanaŋ moo bee be n kanu la. Politikoo le be wo ɲaama. Moo se n jiibee noo, a ye n miira faŋ, a be n faa la ɲaameŋ. I ye a tara nte tooleediŋ be jele la wo maarii la, n te a loŋ na. Moolu ɲininkaa Foni Brefet. Nte politikoo faŋo maŋ nte warandi, n maŋ n faŋ wara. N ka sii daameŋ to, hani ka bii, kabiriŋ n maŋ feŋ soto, nte niŋ wolu le ka sii, n ka hadamayaa ke. N ka wuli le faŋ, hani n firiita, n ka taa fo gaadinoolu to, ka musoolu maakoyi, niŋ i ka jimi ŋa dookuwo ke. Hani n be ɲaameŋ ɲiŋ palaasoo to, nte politikoo te nte warandi la duŋ, n ka Ala daani le, Ala wo Maariyaa kana palaasoo dii n na miŋ be nte warandi la, ŋa jutu n bemba Adama la, Mansa Tallaa ye miŋ daa. Bari atelu le, ite le be Tubaabuduu. I ye muŋ ne ke Foni Brefet la? Ite ye alifaa jumaa le bondi bataa kono Foni Brefet kono? I ye boholu jelu le siŋ Foni Brefet kono? Fondinkelu miŋ be Foni Brefet, i ye i maakoyi muŋ ne la? Bari atelu le ka sii, ali ka mobileolu taa ka audio bondi ka diyaamu ko fenkoo ɲaamaa to, i la alifaayaa be ɲaameŋ. I be parpar la, parpar la ko moo faŋo maŋ a loŋ miŋ mu. I am so disappointed with you, why? N ɲinata faŋ kuu kiliŋ ne la. Kabiriŋ Baytulaahi bota Sorondiŋ a naata, nte kabiriŋ ka taa Baytulaahi kontoŋ, niŋ n na Foni Brefet moolu bee le taata ka a kontoŋ. In fact, n na executive o, n na moolu faŋo ka luŋolu muta le faŋ puru n be Baytulaahi kontoŋ na luŋ miŋ na a ka baayi. Fo labaŋo moolu ka nte ko nte la Foni Brefet moolu, muŋ tumaa le n bi taa ŋa i faamaa kontoŋ miŋ ye a loŋ ko politikoo ye a tara le i niŋ a ye baadiŋyaa ciki, anduŋ i ye a soroŋ ne a fele a naata, moolu ka taa i ka a jiibee, ite maŋ taa. Wo tumoo ye a tara dandinte bi taa la, tumoo ye a tara faŋ national executive, i ye a tara i ye moolu ci miŋ ye kodoolu samba Baytulaahi ye ka a jiibee, because a la soro waatoo, i lafita nuŋ ka deemaaroo miŋ dii a la, wo maŋ soto nuŋ. Wo koolaa le nte niŋ n na moolu taata. If I could vividly remember, motoolu ŋa minnu fandi, niŋ n maŋ ɲina moto fo a tambita wo la le. Doolu faŋo maŋ taa faŋ fo ka a fo n ye ko muŋ ne ye a tinna i maŋ ntolu kumandi moolu ye taa ɲoo la. N ko i ye ko nte ka taa ka a kontoŋ de ka muru naŋ. Haaji doolu be n bulu Foni Brefet n be miŋ ke la, nduŋ kuŋ kiliŋ maŋ taa, ko i ka wuli i ye a fo ɲaameŋ ko i kuŋ kiliŋo ka wuli, i ka taa i ka dipiteelu jamfaa, i ka i faŋ yitandi ko ite dammaa le moo ke noo. I lafita saayiŋ naafikiyaa le ke la ntolu dipiteelu dammaalu kono, aniŋ North Alliance executive kono, aniŋ ɲiŋ. N ko, North Alliance APRC moolu, ali hakiloo tu ɲiŋ moolu to. Niŋ ali ye Kitim la diyaamoo faŋ cross baake, Kitim be mission le la, mission. Wo lem ka jahasiroo ke baake faŋ. A ye a tara North Alliance jahasiroo miŋ, problème meseŋo miŋ bi jee, kabiriŋ wulita ka a je ko ka dadaaroo ke ka a je ko moolu ye ke kiliŋo ti. Kitim ye a je le maybe ɲiŋ kuwo ɲiŋ a be beteyaa la le, moolu bi naa sabari la ɲoo la. Kabiriŋ a ye a je a commencé saayiŋ ka audio bondi, a ko n batu saayiŋ ŋa jahase kuu ke. This is the political fucking politic game i be miŋ play kaŋ. A jiibee baŋ, i ka i la kumakaŋo i ka a fo ɲaamiŋ. I ye nte niŋ mooɲoo dipiteelu foloo takindi ɲoo la. I muruta i ye n niŋ executive takindi ɲoo la. I muruta i ye n niŋ presidentoo takindi ɲoo la. I muruta i ye n niŋ UDP takindi ɲoo la. I muruta i ye nte musutoo Ami Colley kiliŋo niŋ Foni Brefet moolu takindi ɲoo la. Ite keebaa bere kili baa kiliŋo. Musoo, miŋ ye a loŋ ko i si a wuluu noo. I ye a niŋ wo moolu bee, i ye a kata ka wolu bee jahase. Ite miŋ ye a loŋ ko hani pootoo. Jibidaa pootoo, i nene maŋ a saŋ ka a samba naŋ ka Fooɲi Berefetu kafoolu maakoyi a la, ka Fooɲi Berefetu saateelu maakoyi a la. Hani lopitaani bagaasoo, i nene maŋ a dii lopitaani kiliŋ na. Nte te a bee konte noo la ŋa miŋ ke Fooɲi Berefetu kono, bari Fooɲi Berefetu diŋolu be a fo la i ye nte ye miŋ ke Fooɲi Berefetu kono. Who are you puru ka sii ka a fo ko haa, Fooɲi Berefetu ye a bondi? Ituŋ, ɲiŋ motoo hani i ye a dii la i la, walla niŋ a tara i faa faŋo be baluuriŋ, niŋ i ye a dii a la, a be a taa la le. Hani i diŋolu, niŋ i ye a dii la i la, i be ɲiŋ motoo taa la le. Anduŋ n si a koyindi i ma ko ɲiŋ motoo, ŋa a kumaase le ka a joo dandiŋ motoo bi naa la, sanji muumee dandiŋ motoolu bi naa la. Anduŋ jooroo be ke la le for 5 years. Anduŋ approval of the fifth legislature, dipiteelu miŋ bota jee, wolu la dookuwo, ntolu bulata wo neemoo kono, it's a continuation procedure, parliament be wo le ɲaama. Saayiŋ, ite ka i faŋ kamfandi, ite be feŋ wo feŋ, Mansa Talla ye feŋ wo feŋ dii la i la Tubaabuduŋ, n nene maŋ n ɲaa loo wo kaŋ, n nene maŋ a ɲaani wo la. Ite be looriŋ, i be Tubaabuduŋ, i ko i ka nte le aɲaani, Mansa Talla ye miŋ dii nte la. I ye a miira i la diinoo faŋo timmata le. Because aɲaanoo maŋ ke misilima kendoo jikoo ti. I ye a miira ite faŋo mu misilimoo le ti baŋ? Moo miŋ ka sii a ka a mooɲoo misilimoo tuumaa la fo a ka a fo a ye ko naafikoo le mu wo ti. Moo miŋ ka sii a ka jealous moo la kuwo la, a maŋ ke misilima kendoo la miiroo ti. Moo miŋ ka sii a ka moo tuumaa la kuu la miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ a je, a maŋ a loŋ, a niŋ a nene maŋ sii, a maŋ a la background loŋ, a maŋ a la kuu wo kuu loŋ. Hey, moolu ɲininkaa Fooɲi Berefeŋ, n faa ye a doo le, n baa ye a doo. Anduŋ moolu jamaa fanaŋ baalu ye a doo wo le ɲaama. Bari joŋ wo joŋ ye miŋ je duniyaa kono, a ye miŋ soto, Allahu Taala ye a laɲini wo le ɲaama, ko a be wo le soto la. Hani niŋ Mansa Talla ko n be faa la bii le, n be faa la wo luŋo le. Niŋ Allahu Taala ko dipiteyaa be baŋ na, a la dipiteyaa be baŋ na. Saayiŋ saayiŋ ɲiŋ 5 years, a be baŋ na wo le to, a be baŋ na wo le to. Anduŋ dipite wo dipite ye nte succeed, fo niŋ ŋa a maakoyi a be dookuwo ke la ɲaamiŋ, fo niŋ n taata a teema ŋa jukulee. Bari a tuta Fooɲi Berefeŋ le buloo kono. Ka a jiibee, fo i be n bondi la, fo i te n bondi la, fo i be n bondi la because of ite la advice la, miŋ nene maŋ kopoo saŋ ye a dii i la, miŋ nene maŋ hani feŋ ke Fooɲi Berefeŋ ye. I ko niŋ moo ye i buuɲaa, i faŋ buuɲaa. Niŋ moo ye loo tu i ye, siyo fanaŋ tu a ye. Waranta niŋ moo ye siyo fanaŋ tu i ye, loo tu a ye. Ever since, ŋa a loŋ ne kabiriŋ nte lafita nuŋ puru ka a je APRC ye kambeŋ. Keloo tabita n kamma miŋ ye a loŋ ko a siyaata moo jamaa le ti. Hani a maŋ ke APRC dammaa le kono, ŋa a loŋ ne. Fo i se keloo fintindi niŋ wo siifaa la doroŋ. Fo doolu miŋ lafita n kelendi la, i se duŋ. Yoo, n baadiŋolu, m beelu ye a moyi, moo muŋ diyaamuta, muŋ keta Ami Colley ti, Ami Colley. A ye jaabiroo ke moo la muŋ keta Kitim Jaaju ti. Kitim de ŋa kuu kiliŋ loŋ a la kuwo to, ŋa a loŋ ko kuma kenseŋo a be ka a fo le. Ŋa wo loŋ a la kuwo to. Ŋa a loŋ ko moo serious baa le mu a ti. Ŋa a loŋ fanaŋ ko tooɲaa moo le mu a ti. Ŋa ɲinnu bee loŋ a la kuwo to. Yoo, bari bituŋ ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ Maaleŋ Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuŋ ɲimmaa.